Part 16 haut ass Platoon 2, jo lech hat mer d'Welt 4 krut. Ech wollt awer elo éier mer an déi nei Welt, also an déi nei Zon hei stierzen, mol nach hei de Maximum maachen mat der Heldenwaffe. Dat kascht eis jo och ëmmer déi Anchoviumen oder wéi se heeschen, déi Fichien an natierlech och e puer där kleng Währungsstécker hei, déi mer hunn. Also mir hunn do de Maximum erreecht. Da géif ech awer soen, mir gönnen eis och d'Robobombe, dat mer déi och mol fräischalten endlech. Voilà, an domat hätte mer d'Heldenset kompletéiert. An hei kéinte mer am Fong och nach e bëssen eppes erlaben. Ech géif soen, mat där Waff, wou mer am Schwer net sou gutt sinn, d'Sniper, déi rüste mer och nach eng Kéier op. An Ech giff soen och den Heldendoppler, Roller, pardon, dee maache mer och nach. An dann hätte mer erëm genuch Suen ausginn. Also dat ass och dann de Maximum. An wann ech d'Rechnung elo maachen, déi do kënne mer vläicht d'nächst Kéier maachen, et geet sech just op, dass de alles kanns maximiséieren. Also hei ass och de Maximum erreecht an mir hunn elo nach 3, 5, 15, gëtt enk. Also mir ginn. Mol lo an Zone 4. Mir maachen haut 16. Part, dat heescht 16. Level han ech gesinn. Et gëtt eng Ronn Bowling haut gespillt. Tiptop, free mech drop. Op d'Garnisoun Glibben, Glibbe Garnison. Also hei Intermezzo op der Bowlingbunn mat enger Virgab vum Arti. Vläit kréie mer haut eng nei Waff, wie weess. Am September lo kéint een eng Kéier eng nei Waff kréien. Dat kann een zielen, datt mer elo de Probli Am Mëtt August kruten. Oha, ok. Heldenwaffe, dat ass jo gutt hei. Ok, dat heescht. Hm. Dat heescht elo hu mer de ganzen Zäit deen do Problem. Ok. Mir kucken dat ze handelen oder. Also Bowling ass och sou eng Saach. Si mer jo am Land, solle mer scheinbar gutt sinn, ne? Bowling-Weltmeeschterschafte gi jo hei ëmmer gemaach, wou dann 3 Länner matspillen. Also da kënne mer och Amerika soen, mer si gutt. Mä eng vun 12 Natioune sinn, wat mengt Dir? Dir dat och der Meenung? Sou, elo just oppassen, datt mer hei net platt gemaach ginn. Do gesäit bal fir mech aus nach vu sou en aalt Fouerspillchen. Sou, mer musse just elo kucken, wou hei eng West ass. Oh. Sou, et schéngt elo hei sou een Wee erop ze ginn. Natierlech och ëmmer kucken, wou kéint eng potenziell Schriftroll sinn. Mee am Fong ass dat elo net atemberaubend vun Jerison. War dat do elo scho wierklech alles? Jo, scheinbar schon. Elo vun deem do Deel. Also Bowlingkugele fale erof. Jo. Wieso net? D'Fro ass just, ob mer net sou nach eng eng Schriftrolle vläit kéinte kréien. Dann war... Dat kréie mer eréischt. Bon, ech sinn optimistesch, dat hei d'Schriftroll net war. Also geet elo hei viru mat der Fouer, scheinbar. Mol hei erof. Ah, do ass näischt. Ma mir notze mol den Mippchen do, dat deen... Voilà, dee mécht seng Aarbecht hei. Da geet déi zeemol zerstéiert. Also dat ass och eng nei... Eng Neiegkeet am Sënn vun... Voilà, nei kënne mer net fierwen. Dat heescht also eng Schwieregkeet. Bon, mir gi mol einfach eriwwer. Yolo-like, ne? Brauche mer soss näischt. Ech mierke sech sich verschidden... Ah, déi sinn da méi gefëllt mat... Jo, okay. Dat heescht, et sinn och verschidde Faarwen, d'Bowlingfaarwen, dat ass jo och esou eng Diskussioun. Ass den eischt déi gewiescht, déi als... Oh Gott, ech gesinn elo Sniper. Jo, dat gëtt also witzeg. Mir gi mol virun. Geet den Hond bis dohinner? Dat ass eng aner Geschicht. Ich kann am Fong déi Bowlingkugel elo och als Schutzschild hei notzen. Jo, kann ee maachen, ne? Einmal eng Kéier kuerz ofwaarden. An erëm puer Features sammelen. Also et schéngt Schrift, ech ka mir net virstellen, dat d'Schriftroll elo esou do verstoppt ass. Just nach eng Kéier luussen, ob mer do net... Aha. Aha. Got it. Do ass dann de Fësch. An do. do war näischt. Also si mer Gott sei Dank opgepasst. Deen hat mer da fonnt an ech denken net, dat elo d'Schréffroll do gläichzäiteg ze fannen war. Bon, mir gi mol virun. Mee vum der Levelgréisst hier denken ech ganz, dass net vill. Do ass sécherlech näischt méi. Ja, et ginn ëmmer méi, ëmmer méi, ja. Schéisse mer mol e Mippche rëm dohinner. Lol. Ok, dat do hutt der och gesinn, ne? An se gi méi séier elo, mierken ech. Se ginn effektiv méi séier. Eis Bowlingkugelen hei. Do scho e bëssen hei oppassen. Do geet also also erop an erof. Voilà, do vläit e Feature gewiescht. Also, ech weess net, dat ass eng gutt Idee, mee ass dat och erëm worth fir sou ganze Level domadder ze verhonzelen, wierklech? Kucke just eng Kéier hei gär eriwwer. Nope, do ass och näischt méi. Also mir maachen eise Wee da elo virun a mer bieden einfach, dat do nach ëmmer nix punkto Schriftrolle war. Dass, wat mech bei Splatoon 2 stéiert, si weise sou, kuckt Kanner, mir hunn, mir hunn par rapport zu Splatoon 1 eng Entwécklung gemaach. Oh Gott, déi si jo riseg, jo. Déi sinn effektiv riseg. An do kanns de näischt dogéint maachen, wéi et ausgesäit. Kucken mol hei opzekommen, ne? Ass och enk. Mal kucken mol nach do viru, well ech menge mir mussen do eropkommen iergendswéi. Jep, musse mer. Do kënne mer näischt stoppen. Nee, kënne mer net. Ähm. Wou ass, packe mir dat do elo? Ja. Oh Gott. Also do wäert d'Schriftrolle vun doudsécher sinn. Déi da just nach vläit do iergendwéi lieweg eropkommen. Ne? Mä elo bis heihinner, wow. Sauer. Dat ass sauer. Dat heescht, mussen de ganze Buttek erëm do vu frësch maachen, well do keng Passage war fir sech ze deffen. Moment, war mir do? Nee, nee, nee. Mir hunn do een äh, Dingens scho krut. Na, ja. Okay, waart, mir loossen eis erëm eroffalen, fir do erof ze kommen. Wir waren also nach wieder komm, ech hat gemengt. Voilà, esou ass et. Der Risk no fun muss mer lo dat hei iergendswéi. Ah, shit! Wéi kënns dann dohinner? Du muss jo scho bal sou fueren, oder mir haten do nach eng Méiglechkeet fir vläit ze schéissen. Also et gëtt wahrscheinlech haut méi e laange Part erëm. Dat do war erëm d'Topegkeet, wëll mer Spawnpunkt net getraff haten. Jo, mir wëssen, dat mer déi Heldewaffe soll huelen, mee dat ass och mat deene Spawnpunkter, gell, déi treffs net. Du mëttlerweil ginn se awer markéiert, wéi wann s de getraff häss. GG. Ech menge sinn awer elo e bësse méi séier ginn, ne? Oder ass dat wann ech méi séier war? Wieder Kloppen ass och eng Léisung. Baue mol hei virun a kucken. Ech si jo vun Anchovium war dat heescht et geet elo e bësse méi féx an ech tippen einfach drop. Ah Gott. Et soll ee vläit och net dee Level hetzen. Ah Mann. Sou, lo waarde mer mol of. Mir waarden of. Mir renne riicht mam Kapp duerch d'Mauer haut. Voilà, domat hat mer dat erëm gepackt, also ech denken och, voilà, wann dohanne schonn Schlussliicht war, mir haten de Level scho gefinished, also den ass net grouss, da kann een effektiv, sou mir notzen elo mol de Mippchen, den hat mer lescht Woch gemaach, voilà, de kanns jo emol nikelen, well dee sou gutt ass. Sou, dann hei. Och eng interessant Passage. Du nervs mech, du bass elo mol fort. An hei kënne mer eis gemittlech eroffalen an dee siche goen. Jupp. Jo, dat do war scho rëm méi knapp. Also, jo, wann ee vun enger Bowlingkugel als klengen Inkling getraff gëtt, dat ka schonn liewensgeféierlech sinn, ne? Hm. Sou, hei hat ech virdrun ebe gemengt, mir wären do gewiescht. An do war jo och nach déi buggy Zeen vu virdrun, ne? Jupp. Oh shit. Bon. So, mir hunn eis Schutzweste erëm zeréck. Also se kommen hei richteg geflunn. Wann e YOLO-like drop rennt. So, einmal eng Kéier kuerz ofwaarden. Perfekt, mir d'Mëtt do fonnt, ne? Oh Gott. Do ass de Salz éier da raus. Ok, also, ja stimmt, lo si mer erëm hei. Wat kann ech domadder maachen? Ah, ech ka se zerstéieren. An do ass d'Schriftrolle, ne? Jupp, do ass se. Dat heescht, ech kann hei d'Saache mol sécherlech afierwen, ne? Okay, sou kritt een d'Saache futti, ne? Jupp. Komm mer nach bis dohinner. Genau, dat musse mer maachen. Sou, domat hätte mer dann d'Schriftroll och. Wat mer eigentlech hätte sollen direkt maachen, mee bon, elo kënne mer jo gemittlech denger Bowlingkugel do nolafen. Éiwer net no hanne kucke, géif ech soen, ne? Jop, do ass se schonn. An dann, denken ech, hu mer geschwënn duerch e schéine Game Over Fail erëm. Jo, dat war de leschte Checkpoint, jo. Do ware mer net widderkomm virdrun. Kanns mer zielen, wat s de wëlls. Ah, lo kommen se bëssen hefteg geflunn, ne? Awer hefteg! Ja, ech denken, dat do wäert da scho wierklech gewiescht sinn. Also, méi war et net. Da mierkt der also, wann een Level eng zweet Kéier spillt, 12 Minutte gebraucht, well mer eng Kéier et verkackt haten. D'Bowlingbunn ass Platoon erukomm. Éierlech gesot awer eng Enttäuschung, well bësse méi hätt een doraus kënne maachen, wéi einfach just d'Bowlingkugel hin an hier lafen ze loossen. Mir kucken eis nach d'Schriftrolle un. An gesicht Fëscheeërsammler. Keng Beruffserfarung ass néideg. Den Alter an de Liewenslaf ass schäisegal. Kanner liicht Geld verdéngen. Huel der däi Kolleeg mat a bewirb dech mat him zesumme fir déi Plaz. Also dat ass dann de Salmon Run, déi kréie mer da bei Level 16 gläich presentéiert. Ass bësse blöd dat ech do lech Kéier scho virgegraff hat an iech deen eng Kéier presentéiert hat mat Kolleegen. Ee Feature wat en och hat eelste Spill hätt kënne rausbréngen, mee bon, nach 5 Elektrowälzer an ech mengen et ass elo Zäit fir iech ze loosse. Mat 13, 14 Minutten hat mer emol anscheinend gespaart bis op Game Over, mee bon, e bëssen experimentéieren an engem Blind Let's Play ass sécherlech net verbueden. Merci fir d'Kucken a bis dann nächste Samsden erëm, ne? Wéi gesot, all Kéiers eemol pro Woch kënnt dat hei nach eraus. Allez, ciao ciao!